Moi etia Lezocha landslide te ahina ase. Aji la date to 24 October. Apni khan ke yate ahina latest update dibole ahina ase. Moi la followers khan bi bishi hudi thakise latest update karne. Etu karne apni khan ke yate jaina dikhabo, sai thakibi de. Apni khan bi sabo pare ase. Moi la purana video khan te bi apni khan dikhi thakibo. Etu toh Dimapur side la aru Kohima side la bi rasta toh pura connect hoina thakise. Toh dikhibo pare ase, etu part te toh etia bi upor para olop olop aha karne tahan etia bi sapha kuri ase. Etu part te toh Dimapur side la toh almost toh complete, pura complete hi hoise utu side la toh, dikhibo pare ase. Etia uphane side te toh soling kuribole baki ase. Aru etu part te ase de, etia bia toh na. Aru tahan yate ena khundi dia toh gari khan ahi jai na, etu karne yate total bon kurina ase, dikhibo pare ase, yate gata kuri dina na. Toh ephane bi kam toh chuli ase. Toh apni khan bi Kohima Dimapur up down kuri ase koile toh Jotsoma alternative road te cholai na jabi. Etia yate, etia bi khotom toh hua nai na. Toh ketia tak khotom hobo, etu khan bi apni khan ke update kuri dibo. Apni khan notun thakile moi la page ke follow kuri na thakibi. Aru etia toh ena upor para aha khan etu part te ase de, olop norom ase na. Nahoile utu side khan toh moi zoom kuri na dikhabo. Pura level ase, etia soling kuribole baki ase de. Aru olop age phane jai na dikhabo, sai thakibi. Etu side te bi apni khan sabo pare, etia toh niche para toh tania ena la toh eku nai de, mati toh pura stable hoise, din bhal hua toh dikhibo pare ase apni khan. Niche para ja ena toh eku nai de, pura stable hoise. Aru utu part khan te toh pani bishi jama hoine niche te tani thakise, etia toh sob suki jaise de, mati toh dikhibo pare ase apni khan. Enika ase de, etia na. Etu part khan te olop kam baki ase. Toile Dimapur side la toh pura almost 90% toh complete hoina ase. Etu toh Dimapur side la highway toh ase de. Etu Lezocha la na. Ete Lezocha Sikhel na. Toh etu side te toh bishi bhag toh complete hoi jaise. Ene 90% toh complete hoina ase de, etu side te na. Kohima side para aha la ami last time moi dikha toh almost toh pura complete hoina thakise, hoile bi gari aha jua kura karne tahan tate khundi dina ase. Gari ahibole nadibole na. Etia kile hoile kam toh complete hua nai. Toh gari aha jua kurile bi kam kura manu bi bishi disturb hoi jai sabi. Rasta toh pura plain hoise. Moi zoom kuri dikhabo de apni khan ke. Utu Falkland thaka la osor te olop mati norom thaka etu khan sapha kuri ase etia na. Toh alag toh etu side te toh pura complete hoina ase. Aru etia toh dikhibo pare ase, nala khan bi eneka bhal para banai na jai na ase. Toh ena hoile toh rasta bi bia hobole chance nai, landslide khan toh. Pani toh nala te jaise koile toh bitor bitor nagushile toh eman bia hobole toh chance nai. Aru sabi, ena ase etia la latest update ase etu. Sabi. Pura plain ase ephane toh. Straight kuri dina ase. Sabi. Kali utu age te olop part na etu ase. Ene 20% ena kam toh baki ase. Etu rasta straight kura toh na, katia la toh. Toile etu side te toh nala khan bi banai dise aru pura level kuri dise. Etia toh soling khan kuribole baki ase de. Toh eman time toh nalagibo. Toh ketia tak khulibo etu khan bi apni khan ke dikhai dibo. Apni khan notun thakile moi la page ke follow kuri thakibi. Aha din te bi apni khan ke eneka latest latest update khan di thakibo. Aru etia toh lunch time ase, etu karne kam toh ekbar rukhi jaise. Toh moi la YouTube channel te bi subscribe kuri dibi. Moi YouTube te nohoile Facebook te toh daily ena road update khan toh di thaki. Aru etu Kohima side la bi apni khan sabo pari ase. Etu part te olop bachi na ase. Toh almost kam toh yate 90% upor toh complete hoina ase. Next week ena para toh soling khan kuribole nisna koi thakise. Toh moi etia Old KMC dumping area la bi update dibo apni khan ke. Toh moi etia upor phane ja ase. Toh tete la bi apni khan ke dikhabo. Sai thakibi video toh last tak. Toh tete jaine, tete bi bishi bhal para kam choli ase, etu khan bi dikhabo apni khan ke. To apni khan bi dikhibo pare ase, etu jaga te bi pani bishi giri ne etu mati pathor khan adha toh rasta toh pura bon ase. Yate bi kam toh start hoi ase. Aru etu part te bi apni khan dikhibo pare, rasta bishi chutu hoi na thakise, upor para mati khan giri ne. To etu khan bi kati ne bishi dangor kuri ase. Yate Old KMC dumping area te bi kam toh bishi din hua kuri ase. To rasta bi bishi dangor hoi na ase de. Moi apni khan ke moi age khan te bi update kuri di na ase. Hoile bi yate etia ahine dikhibo para toh JCB khan bi charta, Poclain dumper khan bi bishi kam kuri ase. To apni khan dikhibo pari ase, upor upor para ena kati ni na. To yate ahine dikhibo para toh kam toh bishi progress chuli na ja ase aru bishi improve ase. Almost khotom hoi ja ase etu side te bi na. Dikhibo pari ase apni khan bi na. Moi la followers khan bi bishi janibo mon thakise etu Old KMC dumping area la bi. To apni khan ke etu la bi update dibo koine. To sabo pari ase apni khan bi. Eman bhal para kam toh chuli na ja ase. Aru etia toh yate bi landslide toh rukhi jaise de. To mati bishi stable hoi na ase etia toh na. To eku mon dukh toh nai etia toh. Aru bishi bhal para tahan upor para kati na ase. Rasta toh puila para bi bishi dangor hoi ja ase. Moi age phane jai na apni khan ke dikhabo, sai thakibi. To dikhibo pare ase, eman bishi JCB khan kam kuri ase de. Aru tahan etu landslide hoi na thakise na niche phane, etia toh mati pura stable hoise, upor la mati khan bi yate dali di ase de. To aji la latest update ase. Apni khan bi kunba road information lage koile toh moi ke direct comment te kobi, moi apni khan ke tate bi jai na update kuri dibo. Aru moi la YouTube channel te bi subscribe kuri dibi. Moi YouTube te nahoile Facebook te toh ena daily road update khan toh di thake. Aru apni khan moi la page te notun thakile moi ke follow kuri thakibi. Aha din te bi apni khan ke ena latest latest update khan di thakibo. Aru sai dia karne bishi thanks. Bye bye. Next video te log pabo.